Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ял тӑрӑхӗнче ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫине-ҫине тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Вӗренекенсем тыл тата вӑрҫӑ ветеранӗсем патне килрен киле ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен аса илӗвӗсене тӗпе хурса сӑвӑ-калав ҫырса район хаҫатне ярса параҫҫӗ. Ветерансене вырӑнти библиотекӑра та хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Ку ӗҫ-пуҫ, паллах, самоизоляци вӑхӑчӗ пуҫланиччен пулнӑскер. Вӗсен ачалӑхӗнче савӑнмалли сахал пулнӑ. Урамра тантӑшӗсемпе выляс вырӑнне аслисемпе тан ӗҫлеме тивнӗ. Совет Союзне фашистсем тапӑнса килсен Елизавета Якимован ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ. Каярах вӑл хыпарсӑр ҫухалнӑ. Шкула пӑрахма тивнӗ. Малалла вӗренме май пулман. Аслӑ пиччӗшӗ ҫӑпатасем тума вӗреннӗ те амӑшне, кӗҫӗн пӗртӑванӗсене туса тӑхӑнтартнӑ. Ҫум-ҫумлама кайсан, колхоза ӗҫлеме кайсан ҫӑнӑх параҫ. Кӗтте-кӗтти яшка туса ҫытарма. Вот мӗн ҫытаратчӗ тен, яшка пырса паратчӗ апи. Совхозран ҫӑнӑх парсассӑн терка турта пӗр умма кӗттӳ каласа илнӗ ӗнтӗ. Терка туртса икӗ пӗҫерсе паратчӗ апи. Каран хамӑр та пӗҫерме вӗрентӗмӗр. Хырӑм выҫать, пӗҫермелле, ҫималла. Вот ултача йӗрке палӑртатчӗ, пӗри килмен-тӗк пӗр апат та ҫытармасть. Хисеплӗ ватӑсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле пурӑннине каласа пани паянхи ӑрушӑн усӑллӑ пулмалла. Ҫакӑ чӑтӑмлӑ пулма, тӑван ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме, ҫӑкӑра хаклама, ырӑ пулма вӗрентет. Нуша курнӑ ветерансен аса илӗвӗсем кашнине шухӑша яраҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ҫӗркумма пуҫтарма кайнӑ пуль уя. Уйри ҫӗркумма чана пӗҫерсе парса яратчӗ, пожалуй, туса шкула. Шкулта ҫапах вӗреннӗ? Вӗренсе, ой, тӑваттӑ-пилӗкпе вӗренсе. Питӗ лайӑх вӗрентет. Чӗлхе каран валла кайма укҫа ҫук. Тутлӑ апат ҫисе тӑраниччен ҫывӑрса курман, теҫҫӗ ветерансем. Унсӑр пуҫне кӗҫ аптратнӑ. Ҫынсене кӑна мар, лашасене те ҫак амак нушалантарнӑ. Ҫав лашасене пуҫлатчӗҫ те ҫынсене валаҫса паратчӗҫ. Юлашкинчен вара ҫынсене пама пӑрахрӗҫ те ҫана кайса пытарасшӑ така. Пирӗн посткрисем пуҫтанаҫҫӗ аписам, ҫана шӑтӑкран кӑларса илсе пырса пира пӗҫерсе ҫытараҫ. Апи лаши вилмен-и? Вилмен, вилмен тетчӗ. Вилнӗ лашасене ҫапла кӑларса ҫырса пынӑ. Кӑран юлашкинчен лашасене краҫҫын сапса пытарма пуҫларӗҫ. Халӑх ҫиме юрамасть. Галина Павловна вӑрҫӑ пуҫлансан 11 ҫулта пулнӑ. Чылай ҫемьере пӗчӗк ачасем рахитпа, вар-хырӑм ыратнипе аптранӑ. Ӗҫлеме ӑҫтан вӑй ҫитернӗ-ши, тет вӑл халь. Ачалӑх кунӗсене кинеми куҫҫульленсе аса илет. 9 кило ҫу памалла, 40 кило аш памалла, 100 ҫӑмарта памалла, ҫӗнне памалла. Пир ачи там эпир ҫиман та пуль, темле пурӑннӑ. Ҫавсене пӗре пурнӑҫӗ япӑх, тепре хӗрттемле туса пар. Вот. Алси чӗлхине веҫ чикса памалла салтаксене. Ун чухне ҫитса тавраш ҫум ҫук, пир-авӑр тӗртни пал. Ҫав пир-авӑра мӗне пасара кайса апай сутатчӗ те, ҫантан темиҫе кӗрен кӗҫӗнлӗх илсе килетчӗ те, ҫана уна кашӑкпа лӑкаса пин анкарти пошки, пош анкарти пулса та ҫанти курка хӑварман эпир. Хӗл кунӗсенче салтаксем валли алсиш нуски ҫыхма пӗр-пӗр килте пухӑннӑ. Краҫҫын лампа ҫутипе ал ӗҫ тунӑ. Урамран ан курӑнтӑр тесе чӳречесене хупланӑ. Мӑн Явӑша Ленинградран ҫынсене куҫарса килнӗ. Сергеевсен ҫемйи пӗр хӗрарӑмпа хӗрачана йышӑннӑ. Туслӑ пурӑннӑ, аса илет Владимир Максимович. Эпир нихӑшне вырӑсла пӗлмен, вӗсем чӑвашла пӗлмен. Ну, анчах эпир пӗр чӗлхе тупнӑ. Малтан ӑнлантартӑмӑрччӗ алӑпа, ӑнланкалаттӑмӑрччӗ. Карян кӑштах вырӑсла калаҫкалама вӗрентӗм. Мана ҫав офицера арӑмӗ Рая ятлӑскер Раиса ҫапла калать: «Володя, так надо говорить». И вара аписем вӗсем вырӑсла ӑнланмасть, эп переводчик пулса тӑтӑм. Офицер арӑмӗпе ҫемье хушшинче. Тӗлпулӑва килнӗ ватӑсем вӑрҫӑ хыҫҫӑн арканнӑ ҫӗршыва ура ҫине ҫӗклес тесе тӑрӑшнӑ. Ӗмӗрӗпе ял хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ, пурнӑҫ тунӑ. Ҫынна ырӑ тӑвӑр, аталанӑр, ӗҫлеме ан ӳркенӗр, терӗҫ вӗсем шкул ачисене. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.